tlile ka di-product tsa rona ra tlo bontsha ntho e sebetsang ke efeng but ntho e sebetsang re a e tseba ke lebitso la mang la Jesu ya tlamehile re tlo kgutsisa meya ka lebitso la Jesu ntle le tshenyo ya nako letsatsing lena la kajeko re tlo bala bukeng ya 1 Samuel wa pele buka ya pele ya Samuel chapter number 17 verse number 45 Samuel wa pele chapter number 17 verse number 45 ke batla motho ya teng mona sebakeng sena haholo jwang ha o so atobetse lebitso lena la Jesu ka poso le amohetse ke batla se ka ntwella ke solla ke le mong ke batla nna le wena re tlo rerela batho le meya ke re ke mang a re fang batla ke batla ho tsebisahale sepakeng le ditsebeng tsa batho le batho ba tsebe hore ha ona ya fetang Jesu ka matla ha ona bolloi ka ditlhale tse ka fetang matla a fumanwang lebitsong la Jesu ke mang ya re fodisang ya ke mang ya re fodisang Jesu Samuel wa pele chapter 17 verse number 45 ke tlo ema hanyane fela ka pela hao o bolele dintho tse pedi tse tharo o nke qeto ka bophelo ba hao Bible ha re bala e re ya Dafita o re ho Mofilista o ntlela ka sabone le ka lerungwana le ka mopheka-pheka wa leruo empa nna ke tla ka lebitso la morena wa mabotho modimo wa mara Israel ntseng o ntlala ke re Bible ha re bala e re ya Dafita o re ho Mofilista o ntlela ka sabole le ka lerungwana le ka mopheka-pheka wa leruo empa nna ke tla ka lebitso la morena wa mabotho modimo wa mara a Israele empa nna ke tla ka lebitso la modimo empa nna ke tla ka lebitso la modimo Bible ha re bala sebakeng sena Bible e bua ka Dafita e neng e le ngwana ya monyane haholo but dilemong tseo o ile ha hlaya ntwa naheng ya habo Bible e re masoleng a neng a le moo ho lona le lesole le ne le le matla lesole lena le ne le bitswa ka hore ke Goliath Bible e re ka nako eo Dafita a tlolwana ntwa o ile a kena lepatlelong a ikopela ho morena hore o batla ho lwana le lesole le tshajwang Maisraele ohle a ne a se a hatelletswe mme bohle ba ne ba tletswe ke thuthumelo ba ne ba se babile ba ipatile ba tshaba le ho hlahella ho ne ho sena motho ya nang le sebete sa ho ema ka pela motho eo ho ne ho sena motho ya neng a bona a na le matla ho ema ka pela senatla seo Dafita a ema ka pela senatla sena senatla se tshwereng disabole dikwakwa se ikemiseditseng ho lwana Dafita o re ha ke tle ka matla a o nanang ke tla ka ona empa ke tla ka lebitso la modimo wa Israele ke mang a re fodisang mamela ke mang a re fodisang ke mang a re fodisang my brother ke mang a re fodisang ke Jesu now ha fika o kompana le Mofilista ya ikemiseditseng ntwa ya nama le madi but motho yo no hore ha ona taba le ha o ka bonahala ona le matla ha ona taba le ha o ka bonahala ona le bokgoni but nna ke na le lebitso leo nka le sebedisang hona le dintho tse sebediswang kgahlano le batho hona le dintho tse tshepelwang kgahlano
batho, ho na le dipuo tse bueang kgahlanong le batho, ho na le ditoro tse mpe tse etswang kgahlano le batho, empa le teng lebitso leo re emeng ka lona mona, lebitso la Jesu. Baebele e re ha atamela ya matafeta o re ha ke ke ka matla aka, mare ke tla ka lebitso la Modimo wa Israele, hobane o tsebile Dafita hore ha ka tla ka matla a hae a ka nna se kgone ka lebaka la hore ke motho, mare a re ke tla ka lebitso la Modimo hore ha o ka hlola Goliati o tla bo hlotse Modimo eo ke mo rapelang. Ntho tse ding ha di batle matla a hao, dintho tse ding ha di batle bohlale ba hao, dintho tse ding ha di batle bokgoni ba hao, dintho tse ding di batla lebitso. Ke re ke mang ya re fodisang? Ke Jesu. Ya Dafita ha atamela, o atamela motho ya ikemiseditseng ho nka bophelo ba hae, mare o re ho yena ha ke no ntsha dintho tse wena o di tshwereng, ha ke no lwana ka tsela eo wena o lwanang ka yona, but nna ke tlo tla ka lebitso la Modimo, ke tlo atamela ka lebitso la Modimo. Ho na le lebitso, ho na le lebitso, amelia re tlo phamisa lebitso, ho na le lebitso, lebitso la Jesu. Ke mang ya re phedisang? Ke Jesu. Bana ba bang ba ne ba tshwerwe ke molepera, ya re ha ba ntse ba eme mo ba emeng teng, ba lahlilwe ke naha yohle e ba belletse thoko. Baebele e re ya re ha Morena Jesu a kena motseng oo, a ba bona ba tlangwe ke molepera moo ba leng teng, mare Jesu a ba atamela. Baebele e re a ba fodisa. Ke mang ya re fodisang? Ke Jesu. E re Morena Jesu ka nako e nngwe ha ntse a tsamaya a fihla mabitleng, a fumana motho ya neng a tshwerwe ke meya e ditshila. Ha ke tsebe motho o nang le uwe kapa motho o nang tsa le hantle, but Baebele ha e bua e re o ne a na le moya o bitswang wa Legioni, but Baebele e re Morena Jesu a nka moya ona a o lahlela difariking. Ke mang ya re lokollang? Ke Jesu. A re tlo phamisa letho sebakeng sena, re tlo phamisa lebitso la Jesu. Mohlomong o nolana dikarabo tsa hao o tla di fumana di-connectioneng tse itseng, but re ko jwetse ho na le lebitso le etsang dintho di kgonahale tse sa kgonahaleng, lebitso la Jesu. Motho ya tshepileng Modimo o tshwana le thaba ya Sion e keke ke a tsitsinywa ke letho. Baebele ha ke bala e re motho ya shebileng ho Modimo a keke be a swabiswa. Ke mang a re fang bokgoni? Ke Jesu. Ha ke batle mo o leng teng ngwaneso o fetwe ke monyetla ona o mokanakana. Re tlile monana hobane re batla ho introduce ho Modimo ya lokollotseng maphelo a rona, ho Modimo ya ka o lokollang le wena, ho Modimo ya ikemiseditseng ho bontsha lerato. Ke a tseba ho itswe Modimo bohale bile wa bolaya, ebile ke a tseba ho itswe Modimo ha batle ntho eo o e etsang. E re ko jwetse o re ntong ho nna lona ba kgathetseng ba imetsweng, nna ke tla le jarolla. Ha o ka zama o ijarolla o ka nna ithoba, mara ha e le Modimo ya o jarollang o ka kgona. Ke mang ya re jarollang merwalo? Ke Jesu. Jesu ke karabo maphelong a rona bohle. Motho o mong le o mong ya ka bitsang lebitsong la hae, Baebele e re a kekebe a swabiswa. Ha se lata, ha se leiti ngwaneso. Di-connection tse o nang le tsona ho lokile o na le tsona, but ke a o jwetsa ha o na le connection ya lehodimo, ntho ya nngwe le e nngwe ya kgoneha ka Modimo. E ka kgona batho bohle ba bitsang lebitsong lena ba nkelwe patuweng hore re patuwe kgahlano le meya e ditshila. Ke mang ya re patang? Ke Jesu. Re tlile mona re tlo rera hore o lokollowe bophelong ba hao. Ha re a tlisa mahlale ya rona mona, ha
ha re a tlisa ho tlo tsebisa hore re tseba Baebele, ha re a tlisa mona ho tlo bontsha hore re barapedi. Re tlile mona hobane re batla ho hlokahala o tsebe Modimo ya ka lokollang bophelo ba hao. Re tlile bakeng sa bophelo ba hao, re rongwa ke Modimo hore Morena Jesu o tayame a o hatla o bitsetsa ho yena bakeng sa tokoloho ya bophelo ba hao. Tokoloho eo o ne o nahana o tla e fumana motho mathateng, e le ko jwetse, e le bitsong la Morena Jesu. Ke mang ya re fang topollo? Ke Jesu. Baebele e re bohle ba bitsang lebitso la hae ha ba ka ke ba swabiswa. Bohle ba lelalang ba shebang ho yena ha ba ka ke ba tlohelwa bawa. Ha hona motho ya kileng a tlohelwa fela a bitsitse lebitsong la Jesu. Re eme re a ipata taba eo hore e fela lebitso lena le na le matla. Ngwaneso, mme wa ka, motswadi, ntate, motho tinteng, Jesu ke molopolli wa bophelo ba hao. Ke mang ya re lopollang? Ke Jesu. Ha ke ne ke eme mona ke rera evankheli ena ke le mong, mohlomong o lo ka nahana hore ntho eo ke buang ke iketsetsa yona, empa re eme jwale ka dipaki hore batho bohle ba tsebe ho na le topollo lebitsong la Jesu, ho na le phodiso lebitsong la Jesu, ho na le tokoloho lebitsong la Jesu. Ke mang ya re lokollang? Ke Jesu. Ako e utlwe pitso ena hlemme le wena ntate mo o leng teng, hore e fela Modimo wa o ratile hakalo go kgobokanya batho ba hae sebakeng se itseng, hore ka motsotso ona o be o mong wa batho ba utlwang mantswe ana. Ha o hloke ntho tse ngata, ha o hloke bokgoni bo bongata, e le ko jwetse e teng ntho e hlolang boloi, lebitso leo ke Jesu. Ntho e teng e hlolang boswala, lebitso la teng ke Jesu. A kore Jesu, Jesu. Ka nako e nngwe batho ba bang ba na le ho ipotsa malapeng moo ba dulang teng, e ka ba molekane wa hae a ka lokolwa neneng, bana ba hae ba ka lokolwa neneng. E re ko jwetse Nyaupe ke lebitso la truck, mare ho na le lebitso leo ke le tsebang le fetang lebitso la Nyaupe, le ka kgonang ho intsha mmeleng wa hae, le a ka ya rehape o tla relapsa ha Jesu le siko. Ke mang ya re lokollang? Ke Jesu. Ntho e nngwe le e nngwe e teng bophelong e na le lebitso. Ke ka hona lesole lena le nang le matla le ne le rengwe lebitso la Goliath. Empa Dafita ha a ya ka lebitso la Dafita, o ile a kgetha hore a ye ka lebitso la Modimo, hore Goliath ha lwana le yena ebe Goliath o lwana le Modimo. Motho ya ka o hlolela ntweng tsa hao ke Jesu. Ke mang ya re hlolelang? Ha se coincidence tsatsing lena kgaitsedi ya ka, ngwaneso, mme wa ka, ntate wa ka, hore ebe wa lutlwa lentswe lena. Ha se coincidence, ha wa etsahala ka phoso. Ke hobane Modimo tsatsing lena o ne a batla ditsebeng tsa hao evankheli ena e fihle, hore nnete lefatshe le tlangwe ebile le lefifing. Mare ho na le kganya eo Modimo a e behetseng batho, e ka kgona batho bohle ba balehane ho yona, mme ho yona batho ba tla bolokeha. Ke mang ya re bolokang? Jesu wa o bitsa tsatsing lena la kasheko. Jesu wa o bitsa bakeng sa topollo ya hao. Ha o hloke ntho tse ngata, ha ona letho eo o e hlokang, o hloka fela lebitso, o hloka ho tshepa lebitso lena. Ho na le ntho e etsahalang bophelong ba semoya ba motho o mong le o mong. Motho o mong le o mong Baebele e re ke lekgoba la ntho e motlammeng. Ha o ka tlangwa ke Jesu, o kekebe wa ba lekgoba, o tla ba ya lokolohileng. Ke mang ya re lokollang? Jesu.
tseba batho ba bang ba nahana dintho tse entsweng malapeng a bona, boloi bo ba hlahetseng. Ba bang ba lahletswe ke batswadi ba le banyane, ba nahana ho lahlehelwa ke batswadi sa le monyane ho bolela hore o tlamehile o phele bophelo bo senang direction. Ba bang ba nahana ka lebaka la hobane ba tseba hore mme manyeo e sala sa batle katleho ya maphelo a bona, ba tseba hore e ka kgona ebe ho na le meriana ka dintho tse builweng, ba dumela hore ho se ho fedile ka maphelo a bona. Ho na le batho ba nahanang hobane ba le captured ka hara dinyaope le di-drugs tsa bophelo, ba nahana hore ho fedile ka maphelo a bona. Ho na le batho ba dutseng ka hara manyalo ba leng oppressed ho ona, batho bana ba nahana ho se ho fedile ka maphelo a bona. Ho na le batho ba nahanang hore ka lebaka la hobane a sa kgona ho tswela pele thutong tsa hae, bophelo ba hae se bo felletse moo a leng teng. E le go jwetse dintho tsohle tse ka tlasa letsatsi di a utlwa Jesu, dintho tsohle tse ka tlasa letsatsi di a mo tshaba Jesu, dintho tsohle tse ka tlasa letsatsi di a mo mamela Jesu. Ha o iketse lebitso la Jesu, o nkile topollo le tshapo ho dintho tse o lo itseng o kekebe wa di kgona. A kore Jesu, a kore Jesu, Jesu. Tsatsi lena re re le wena fela, le meya e teng sepakapakeng le dintho tse builweng le boloi bo entsweng hodima bophelo ba hao. Re bua le dintho tse jwalo hore Jesu o ntse a phela, Jesu o tswile lebitleng, Jesu o na le matla, Jesu a kore Jesu, Jesu. A re atla ka letho jwale ka monna Dafita ha atamela Goliath, ha ya ka letho, o ile ka hore fela ke tla ka lebitso la Jesu, ke tla ka lebitso la Modimo wa ka. Mo leng teng tsatsing la kasheko, ha o tlile lentswe lena mo o emeng teng, o tlile hore tsatsi lena ke a batla ho neha Jesu sebaka sa hore ka etse mosebetsi bophelong. Ke batla ho sheba Modimo, ke mo fe tshepo ya ka. Tsatsi lena ha o re pelong ya hao, ke batla ho inehella ho yena, ke bone yena a ka etsang ka bophelo ba ka. Haebe o utlwile evangeli tsatsi la kasheko e reng o ka lokollwa ka lebitso lena, tsatsi lena ke batla o ska hesitate, o ska ba le taba le batho ba pela hao, o ska ba le taba le batho ba tla reng. Ha hona motho ya ka o lokollang, ke Jesu fela. Le batho ba tla buang ba tla bua fela, ha ba o batla o lokollohile ba o batla ntse o tlangwe, ke Jesu fela ya batla batho ba lokollohileng. Ke batla mo le teng ha o dumela o re ke a dumela, ke batla bitso lena le kene bophelong ba ka, ho fetola bophelo ba ka, ho fetola maemo a ka le ho lwanela. Ke batla mo le teng o ko phamise letsoho la hao, o atamele sebakeng se re leng ho sona. Kina limo tisa o bitsa Jesu, kitla na kwesa lite